Dos pianos en el escenario, un especial vibra en la Arena Ciudad de México, y el nerviosismo de los asistentes anunciaban una noche de romance y buenos recuerdos. El reloj marcó las 21:42, las luces se apagaron, la euforia de los fans comenzaba mientras que Sin Bandera abría el concierto con la canción de Viaje, y Te Vi Venir, que fue coreada por más de 20.000 asistentes, pero fue con kilómetros cuando Leonel y Noel llenaron de romanticismo el recinto. Sin Bandera no solo es balada, pusieron a bailar a los asistentes con la canción Junto a Ti, no podía faltar Sirena, en la que Leonel se fue a la batería y mostró sus dotes mientras que Noel prendía al público. Esta noche es muy importante para nosotros, estamos grabando el concierto y va a quedar para la posteridad. Gracias a México por regalarnos otro sold out. Noel's Charis comenzaron los recuerdos con la canción Ves, en Suelta mi mano los sentimientos estaba a flor de piel, cerraron su participación con Que me alcance la vida. La vibra en la arena era muy especial, la melancolía y los recuerdos invadían a los asistentes, fue cuando se apagaron las luces, y unas notas en el piano indicaba que Mario Dom estaba en el escenario cantando Mientes. Son 4 años sin venir a México, dudo mucho que pueda olvidar este concierto sin romper en llanto. La música nunca se fue, se quedó en sus vidas y en el aire, vamos a cantar bien fuerte, los extrañamos mucho, sean todos bienvenidos. Mario Dom sonó Bésame, y la arena de la Ciudad de México vibró con las emociones que solo Camila puede sacar en una interpretación. Don y Perderte de nuevo hacían que los sentimientos estuvieran a flor de piel. No saben cuánto los extrañábamos, Camila nació en la CDMX hace 15 años, en ese momento nunca imaginamos las bendiciones que llegarían a nuestra vida, esta noche compartiendo con nuestra familia, y Sin Bandera queremos agradecerle cantando esas canciones que nacieron en un cuarto de ensayo, los queremos mucho. Pablo Hurtado, guitarrista de Camila. Camila hacía su magia interpretando y haciendo vibrar a los asistentes con las canciones Restos de Abril y Perderte de nuevo. Con la canción Yo Quiero pusieron a bailar a la arena, y Mario homenajeó a todos los que salen de sus países en busca de una mejor vida con la canción Sueño Americano, que escribió para apoyar a los migrantes y a una fundación. Fue con la canción Aléjate de mí donde la arena se iluminó con los celulares. No podían faltar canciones como Coleccionista de Canciones y Solo para Ti. Mario Dom sorprendió al tocar Entra en mi vida, donde Leonel y Noel aparecieron en el escenario. Fue en ese momento donde Camila y Sin Bandera se fusionaron en un dueto donde las emociones estaban a flor de piel, y crearon nuevas y emotivas interpretaciones de Abrázame, Mientes también, cerrando el concierto con Todo Cambió.